Tini takhuk bukhurok Bonorai kami local ni baptisma wngwi thanglaio, naidi. Section ni pastor tongo. Naidi, baptisma lanai jaga se paisa. Mo section ni pastor. Mukhlai bini bihik. Mukhlai member kwtal rok. Hai. Mukhlai kwcham duniya ni. Kaham somoi di, nichoi Probhu Jisuni asirbad tei. Hinkhe tini bo dino Probhu Jisuni bumung bai, twi bai, o bugohon kwtal achaimani boge, abo hinkhe prositi wngnairokni saka pho Probhu Jisu borokno asirbad ni wngthong. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Tini dino no sorgoni sorgodut rok pho oboisoi naikhlai tongo. Abo dikhe sorgo raijoni boge Probhu Jisuni lamao, Probhu Jisuni boge je kwtal khe achai phainai brani boge le ro prithibini, sara prithibini slai pho ek phola le onek mulyoban se hiye kothai samani, kothai chwng nugo. Abo haino tini dino Probhu Jisuni raijao aat jona chini takhuk bukhuk brang Probhu Jisuni bumung bai o bukhun latmani boge brang prositi lalaikha. Abo dingkhe no sorgo o pho, sorgodut rok abo dingkhe no khusi khe kha kaiye brang pho sakhi wngye no chini loge tongo. Amen. Hallelujah. Abo dingkhe tini bo programs no Probhu Jisuni yak, ang yago yaphaio, hinkhe abo dingkhe joto je o bukhun lanai bani saka pho Probhu Jisu asirbad ni wngthong. Amen. Hallelujah. Hinkhe tinini kauthai ang kichu samchugo, chini o bukhon program dike chwng thanglaini sikang. Bible ni kauthai kwbangma tongo, arphuno bises kauthai Johon ni 3 odhai ni 5 ni pod no, abono chwng khnalaina. Togo chini takhuno Bangla Bible ba chwng joto kaham khe bujimani boke bukhon ni bisoi ni kauthai no chwng khnalaina. Johon 3 odhai ni 5 pod no chwng khnalaina. সত্যি বলছি, জল এবং পবিত্র আত্মা থেকে জন্ম না হলে কেউই ঈশ্বরের রাজ্যে ঢুকতে পারে না। Amen. Hallelujah. Hallelujah. Probhu Jisuni bumung lobjak thung. Amen. Tini bo kauthai khubi proyojon ni din se chini Christian ni jibon ni bokhe. Chini Christian chwng wngmani ma uddesh. Chini Christian wngmani uddesh khe ro prithibi jaga ni rangma paimani pore, chini jibon ses wngmani pore, tere ekta jibon tongo. Abo jibono chwng probesh khaimani boke, chwng pho abo jagao sukmani boke se chini ro prithibi jagao chini juddo. Chwng biswas khe bachai tongnai nangnai, hinkhe Probhu Jisuni adesh ni mote chwng twi bai phola bai chwng achainai nangnai. Chwng twi bai phola bai chwng achaiya khe Probhu Jisuni raijo le chwng kuno din se probesh khaimaya. Aboni boke se bo twi bai twi kutmani boke, aboni por pobitro atta chwng maimani boke bo khubi proyojon chini jibono. Aboni khe Mathai ni 16 odhai ni 18 podo pho chwng pore khe chwng nugo. Je sorgoni chabi Pitorno rikha. Abo sorgoni chabi khubi proyojon. Abo sorgoni chabi khe tma twi bai phola bai chwng achai khe se sorgoni chabi chwng maikha. Abo chwng twi bai phola bai chwng achaiya khe chwng sorgoni chabi se maya kho hinkhe chwng bekhe se hapmaya. Chwng nijeni nogo pho chabi kwrwi hinkhe chwng hapmaya. Chwng chesta khenai doka buye chwng nosto kheye plus bai talano chwng bukhoye pho chwng hapmayo. Kintu haiya Probhu Jisuni raijo le abo dikhe chwng khemaya. Je khe pho chwng twi bai phola bai chwng achainai nangnai. Chwng twi bai phola bai achaiya khe chwng Probhu Jisuni raijo le chini chabi kwrwi tongbo khe chwng hasing maya. Bo se Bible ni kauthai. Abo haino 2000 bisi somoyo pho Probhu Jisu onek bini sorgoni rajyoni bisoyo prochar khe phaikha. Ani rajyo le se ar se hiye onek jono hampho hamrikha, je biswas khenai brano hamrikha. Aboni pore Nicodemus ekjon je Roman Empire ni government hing sadi, togoni sorkar, sorkari ni ekdom koromchari, kotor ekta koromchari, Probhu Jisu bung se asol Masaya, chuno jibon dan rinai ma, Probhu Jisu bung se asol Ishwar hinya abo dikhe si. Aboni pore bung tama khekha, horo thangye Probhu Jisuno sungkha, "Ang poritran jibon maimani boke ang tama ma khenai?" Hinya thangye Probhu Jisu no sungphuo khe Probhu Jisu tma sakha, Jesus answered, Probhu Jisu sakha, "I tell you the truth, ang nono sotti no sago, no one can enter the kingdom of God." Probhu Jisu ni rajyo keksa pho hasing maya, unless he is born of water and spirit. Jokhon porjoto bung twi bai phola bai achaya khele Probhu Jisu ni rajyo le probesh khe maya. Hiya abo ni khe poriskar kheno Probhu Jisu Nicodemus no sakha. Kintu Nicodemus khe tma chung tongkha, prithibi ni gyan bai chung tongkha, ang bekhe abar, ang bura wng thangkha, ang chwrai wngya abar aphik wngya ang aini buma, aini amokni bukhugo, buhugo ang bekhe hamainai, hiya se chung tongkha. Kintu arya, nung nini sorilni bokya nung achaimani bokhe ya, kintu atmani dike achaimani bokhe se ang nono sikhari tongo, hiya abo dike Probhu Jisu bono sikhari kha. Tini dino bo twi bai phola bai achaimani bokhe aring aring ya. Chwng chini bo prithibini sasto abole chwng achai phaikha, joto chwng tokha, chwng gyan maikha, kintu Probhu Jisuni rajyo probesh khening khe chwng atma dikhe chwng achainai nangnai. Tini bo twi bai chwng twikoknai nangnai, bo twi hoite chini pap je Adam Eve ni mai choli sa phaimo, abo sob pap tini poriskar wng thanai, aboni pore chwng Probhu Jisuni bwsa wngnai. Amen. Hallelujah. Bo se tini ni din, hingkhe brang je obgohon lanai, brang jotoni saka Probhu Jisu asirbad ni wngthong. Amen. Bono ang kichu Bible ni kokthai ang samchumo. Ang je Bible ni sikha, ang nano, nani loge sharing khemo, chwng jotoni saka asirbad ni thong. Amen. Amen. Khe ang twino ektu sorgo khenai, aboni pore chini takhuk bukhuk je tini obgohon lanai, brang ek jona khe phaisa khe hamnai. Amen. Hallelujah, hallelujah. O chini phola rangma bagra Isor, Probhu Jisu. Tini bo kaham somoi sujuk din rimono Probhu Jisu nini thio ang khakchangma yaphaio Probhu Jisu. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah. O sorgo tongnai chini Isor Probhu Jisu. Tini bo dino Probhu Jisu nono khathoiye, nino sniye Probhu Jisu, bogon latmani ni bogye je prositi lanai Probhu, brani saka phano asirbad ridi Probhu Jisu, bo twi no Probhu Jisu onek rokomo samungo bebohar khe khna Probhu, ar phano tini dino Probhu Jisu, nini bumung bai bo twi no ani thio usorgo kheo Probhu Jisu, bo twi no ang bebohar khe mani bogye Jisu nini thio ang yaphaio, bo twi bai no Probhu Jisu, nini takhuk bukhuk brani pap poriskar wng thangmani ni bogye, brani atmao achaimani ni bogye, ani thing pratna khaio, Probhu Jisu ni bumung bai. Amen. Baptisma, baptisma, Phola Kwthar bai. Baptisma, baptisma, horjlai bai. Baptisma, baptisma, Phola Kwthar bai. Baptisma, baptisma, horjlai bai. Sago birklai di Phola, pharuk haino phaiklai di. Horjlai bai phwnang phai di chwngno, phan gwnang khlaina phai di. Baptisma, baptisma, Phola Kwthar bai. Baptisma, baptisma, horjlai bai. Baptisma, baptisma, Phola Kwthar bai. Baptisma, baptisma, horjlai bai. Sakno kobol phaidi. Khano supung phaidi. Pholano mwthang phaidi chini. Langmano yachak phaidi. Baptisma, baptisma, Phola Kwthar bai. Baptisma, baptisma, horjlai bai. Baptisma, baptisma, Phola Kwthar bai. Baptisma, baptisma, horjlai bai. Jisuno yachakna twi, Jisuno poito khlaina twi, Jisuni bwsarok wngna twi chwngno phan rwdi Phola Kwthar. Baptisma, baptisma, Phola Kwthar bai. Baptisma, baptisma, horjlai bai. Baptisma, baptisma, Phola Kwthar bai. Baptisma, baptisma, horjlai bai. Kokthar phwrwngdi Phola.